Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng sakè'. Sè katerro terrang, malah terkadang bâ ojhân. Yang paling menyakitkan, terkadang orang yang kita cinta lari begitu saja. Sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, hidup jangan mengabaikan doa. Di samping kerja dan usaha, ngèrèng pabânnya' du'a. Moghâ-moghâ sè serret rejhekkè dhâri paghâmpang bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ pabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat, èngghi. Saya ulangi lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf, wa lahunna mitslul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pejabat pemerintah setempat yang saya hormati, kedua mempelai yang saat ini ada di samping kiri saya, Saudara Saiful beserta Fahri, yang tentu hari ini cukup berbahagia, Sahibul Hajah beserta besan yang sama-sama saya banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Suatu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat. Pertanyaanna sahabat ka Kanjeng Nabi, "Man miskin, ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn odi' è dhunnya ka'dinto, Ghustè? Lalu Rasulullah menjawab, "Miskinun, miskinun, miskin." Tello kalè Kanjeng Nabi menjawab, "Mèskèn, mèskèn, mèskèn ongghu orèng lakè' rèya." Mènabi lafat Arab diulang tiga kali nèka menunjukkan litaukid, pengokohan kata. Artèna ongghu-ongghu mèskèn rèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya orèng lakè' sè palèng mèskèn odi' è dhunnya. Sehingga ta' sanga' lèngan ngabâs ka engko' bhâi. Sanajjân ghudhâng bhâkona bânnya', sanajjân la soghi, rumahnya mewah, mobilnya ètata è adâ'na compo' nèka. Ada Land Cruiser, ada Vellfire, ada Pajero, Fortuner, sepedanya besar-besar, Mugi, Ninja. Tapè ta' andi' binè, mèskèn. Kenapa? Aghelluk knalpot dhiyâ bhender. Ta' bisa mobil èghelluk bân ghudhâng dhiyâ. Sabhâligghâ para rabu sadhâjâ, Kanjeng Nabi melanjutkan hadisnya, "Miskinatun, miskinatun, miskinah." Mèskèn kèya orèng binè', mèskèn. Sapa orèng binè' sè palèng mèskèn? "Imra'atun laisat laha rajulun," iyâ rèya orèng binè' sè ta' andi' lakè', dialah perempuan yang paling miskin hidupnya. Anapa ma' saka'dinto, Kèyaè? Karena ini kebutuhan hidup. Allah menciptakan dunia itu selalu berpasang-pasangan. Jika ada samping kanan, ya pasti ada samping kiri. Jika ada atas, ya pasti ada bawah. Jika ada barat, ya pasti ada timur. Jika ada pejantan, ya mesti ada betina. Iyâ, mon bâdâ rèng lakè', ya pasti bâdâ binè'. Ini pasangan hidup. Ini kebutuhan hidup. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon pas bâdâ orèng lakè', Saudara Saiful, pas ngoca' terro ka sè binè' sè anyama Fakhria, ngoca' ka bapa'na, "Tolong, Pak, lamarkan perempuan yang bernama Fakhria. Aku suka dia. Biarlah aku jadikan pendamping hidup saya dunia akhirat." Mon bâdâ rèng lakè' endâ' bhâkalan bân abinè, ghellu' dhâk-dhâk bughighâ, katakan, "Bârâs berarti bânjong, dè." Tapè bâdâ rèng lakè' ka rèng binè' endâ' bârâs, yâ. Pas sè binè' ngoca', "Terima, Ayah," kecup keningnya, berarti padâ bârâs. Lah, sè palèng pelengngen mon bâdâ rèng lakè' ta' endâ' akabin, ini perlu dipertanyakan. Lah, omor saghâmi' 26, 30, 32 sampè' ghi' ta' endâ' akabin. Itu perlu diselidiki. Ghu-tèngghu rèng dâ' iyâ. Mè' kèng senneng neng kandhângnga sapè apa dâ' bhender? Karena di dalam ilmu biologi ada animal sex. Bâdâ orèng lakè' sè senneng apolong bân kèbân. Pendhânan, yâ. Bâdâ orèng lakè' senneng padâ lakè'en. Arèya ta' ollè. Namanya homo. Di masa Nabi Lut terjadi nèka. Nyaris perempuan tidak laku di masa Nabi Lut. Lakè' senneng padâ lakè'. Ghânèka akhirnya diazab oleh Allah sampè' tompes kabbhi ommat Nabi Lut nèka. Bâdâ binè' senneng padâ binè', lesbi jiyâ. Bâdâ komunitas nèka bâdâ. Ta' endâ' akabin, binè' padâ binè'. Mon can ghulâ nyarè rèpot nga' nèka nè. Lakè' padâ lakè', coba pèkkèr. Karena maèn bâk tabra'an malolo bhender. Padâ binè' padâ binè'. Iyâ, sot-kalosotan bhender. Lalakè' binè' itu sudah pasangannya. Mangkana mon bâdâ rèng lakè' bân rèng binè' pas endâ' akabin, alhamdulillah. Cong, arè kabbhi oncèng adu'aaghina bâ'na. Saiful. Arè kèdingngaghi, yâ. Arè polana bâ'na pemain baru. Mon sè lowar ro kan pemain lama kabbhi. Kè'-lakè', pemain lama. Beda, Na'. Kalau pemain baru, agresivitasnya tinggi. Agresif. Ibarat pemain sepak bola, ke mana bola pergi dikejar, mon ghi' anyar. Ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng, nyapsap ka gawang èlonca'è mon ghi' anyar. Beda dengan pemain lama, sè po-seppo ro. Aro ta' patè nabâng ka balla. Adântè' ghelindhing bal. Balla nalpè' ro ghi' ta' du-tandu. Sampè' ngoca' bal, "Molè ko' mon ta' tanduwâ sakalèyan." Lesso la, Jong. Aro songko'en mon pemain lama, rèng-mèrèng la. Dhâddhi la ta' patè bânnya' nè'mat rajâ'ân otang odi' neng è dhunnya rè. La mon ghi' anyar nga' bân agresivitasnya tinggi. La dâ' remma carana, pajembhâr balla. Andi' Fakhriya rèya. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dunia itu adalah keindahan. Ya, ko' neng adâ' bhâi ko' nyamanan. Malè padâ ngadhep kali ya. Allah menciptakan alam itu indah. Allah menciptakan gunung indah. Makanya ada banyak pecinta alam, Mapala namanya, ghi' dhât-ngodhâdhân rowa, segghut naik gunung. Karena di situ ada banyak bunga-bunga yang indah. Ada edelweiss yang tidak lapuk karena hujan dan tidak kering karena sinar matahari. Ada banyak beraneka warna bunga. Allah menciptakan sungai indah dengan bunyi gemerinciknya air. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan rumput yang menghijau indah. Tapi keindahan alam nèka menjadi lenyap. Wa khairu mata'iha, sebaik-baik keindahan dunia, al-mar'atus shalihah, adalah perempuan yang cantik dan soleha. Dinyatakan itu. Adâ' mon tageppok bân rèng binè' rè. Jiyâ la keindahan alam jiyâ la, nè'-binè' rè. Mangkana makè songay indah, mapan, tapè pas bâdâ rèng binè' mandi è songay, orèng ta' kèra ngabâssaghi songay, yâ. Mestè ngabâs iyâ sè mandi jiyâ. Mangkana bu'-ebbu' rè sè bân-sroban mandi è songay, bânnya' rèng mancèng, rowa. Lah, ini keindahan alam, Jong. La dhâddhi bâ'en, Saudara Saiful mon ghi' ngodâ segghut entar ka gunong. Sebelum dia punya Fakhriyah, kalau dia sering mancing di sungai atau ke pantai, tapè mon la andi' Fakhriyah, untuk apa sampean ke gunung lagi? Untuk apa ke sungai lagi? Wong pada tubuh perempuan sudah lengkap di dalamnya. Dhâggi' patao bân dhâggi', dhâggi'. Nong-ghunongnga bâdâ. Bâ marè kabâlâ engko'. Allah lengkap menciptakan di dalam. Songayya bâdâ. Lengkap bân buru-embun è dâlem jiyâ bâdâ. Enjâ' maksod engko', Cong, openi, Cong. Karena jelas dhunnyana bâ'na satèya. Mangkana yang harus Anda pahami sekarang, tanggung jawab rèng lakè' mon akabin dhi' pas dâ' remma. Pertama, an yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa. Kewajiban orèng lakè' mon akabin, pertama, memberikan nafkah makan, memberikan aksesoris perhiasan, jaminan kesehatan, tanggung jawab bâ'na jhâ' marè. Enga'. Mon ghi' ngodâ bân cokop ko'-roko'an ngopi neng apa, ju' korong rè, nyaman. Tapè satèya bân la andi' binè. Ngartè, ya? Tanggung jawab Anda sudah punya, Saudara Fakhria. Enga', Cong. Fakhria rè èbâghi teppa'na ghâr-seggher ka bâ'na, ya, ya, bâsaghi. Teppa'na din-raddhinna seggher èbâghi ka bâ'na. Pertahankan kecantikannya, Cong. Mon ollè sataon, 2 taon, Fakhria, aura kecantikannya semakin nampak. Maèn tellas ka dâ' enna', tatangghâ ngoca' kabbhi, "Ya Allah, Fakhria jhân raddhin èkabin bân Saiful." Berarti Saiful di mata tatangghâ bân keluarga, open. Dâ' iyâ, Cong. Mon jhân mapan Fakhria. Tapè enga' ollè sataon Fakhria rè pas ajhâlân rèng-mèrèng. Nyètèng kanan, nyètèng kiri, la ta' patè jelas ajhâlân. Takerjhât mattowana, "Ya Allah, Cong." Can mattowana ka Saiful, "Ma' èpakarè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Pola èdu'-karodu' malolo rè bân bâ'na, Cong. Ta' èyettap sakalè nga' rè, dhi'." Mangkana, jârèya papaghun raddhin, Cong. Mon terro raddhinna nè'-binè' dâ' remma, jangan selalu, jangan senang-senang menyakiti perempuan. Perempuan itu karakternya senang dimanja, senang disanjung, senang diperhatikan. Kèdingngaghi, jangan abaikan perhatian. Sampè' ka sè po-seppo rèya. Makè la towa, tolong mbah-mbah lakè' rè, jangan tinggalkan perhatian ka nyai sè la seppo. Karena itu juga butuh perhatian. Carana memperhatikan dâ' remma, jhâ' ghighirân. Ngartè, ya? Kalaupun ada persoalan, istrimu adalah amanah titipan Allah Subhanahu. Dhâ'ârna panyaman, mon terro ghâghâ'â bân sè binè'. Semua itu dari makanan. Iyâ, ghulâ sè ghi' akabin, Cong, ko' ghi' akabin. Ko' atanya ka ma' nyaèna. Sebab binè ghulâ rèng Jember. Saya tanya, "Menu makanan kamu selama tidak dengan saya dengan Abah apa?" "Anapa, Ka', ma' atanya nga' ghânèka, Ka'?" "Saya tidak akan pernah merubah menumu." Ghulâ tako' empèyan jhân koros akabin bân ghulâ. Èsabâ' kamma ghulâ, Pa'. Mowa nèka, mowa empèyan jhân koros. Katakan saja apa. Ghulâ biyasa dhâghing, Ka', bân Abah nèka. Abah ghulâ senneng ghu-lagghu, rawon, sèyang, lalapan. Sompek ghulâ pèkkèran sakalangkong. Dâ' remma sè aberri'â rawon malolo bân arè. Dhâddhi, ya, mon terro soghâ'â sè binè', rè dhâghing-dhâghing, penuh gizi. Ghu-lagghu sèyang, saghu-lagghu rawon, sèyang, minumannya kalau bisa es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol, ter-ter bâdâ pa' bulân. Aura kecantikan istrinya semakin nampak karena penuh gizi dan vitamin. Senyumnya semakin manis. Kèng sè lakè', Pa', karè dhing-candhing bân kobhing abâ' lebbi. Iyâ, mon ghi' ta' mampu rawon bân arè, Cong. Anda jujur saja kepada istrinya, "Dhi', Kè Malik rowa pidato tèngghi tello, Dhi'. Aro menengah ke atas rowa. Engko' dasar cinta ka bâ'na, Lè'. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta, demi Allah aku laksanakan. Hari ini, Dhi', bersabar ka dâjâ. Ko' ghi' ta' patè bânnya' lako, sè, Dhi'." Apa pas kakanna, Ka'? Ayo, ko' cokop ghângan bân arè, yu. Ghu-lagghu, toroy. Sèyang, maronggi. Lem-malem nyergi gobis bân terrong. Ta' arapa, odi'-odi' kèya. Kèng coma jhâ' ros-terrossaghi. Mon sampè' pa' bulân, gobis malolo terrong. Toroy bân arè. Biyasana sè binè' perkembanganna lempona bâk buka lembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Arè bânnè kèng ta' sehat, aro maronggina marèr bân arè. La dâ' remma cara. Jâgâ, jâgâ, Cong, ya. Biasa. Yang namanya, ya, mungkin nyara-nyaran ta' kèra bâdâ tokar, Cong. Karena al-insanu jadid yuhibbul jadid. Manusia itu tercipta dari sesuatu yang baru, cenderung senang pada hal-hal yang baru. Mon ghi' anyar ta' kèra bâdâ jhubâ'ân, Cong. Padâna orèng mellè sepeda motor, dâri dealer ya engko' dâ' enna' ta' ètompa' jâ, èbuwâ' mobil, èsabâ' è tanèyan. Mon ghi' anyar rowa, jarang la. Ojhân nga' rèya, ojhân sakonè', ta' kèra tempa' tako' ghedhâ'. Èserbit bân arè mon ghi' anyar, èyegghit, èba'-coba' ghi', èanga'èn, knalpot, èding-sedding bân arè. Klakson, èpamonyè ghi'. Iyâ, dâ' iyâ ghi' mon ghi' nyar-anyaran, nga' bâ'na jiyâ. Ghi' ghun-nèngghu dâ' iyâ. Klakson arè dâ' remma klakson. Sadel dâ' remma. Ghi' ghun-nèngghu ghi'. Arè amonyè jâ' arè mon èpècè' dâggi' arè. Ngaruh ghi'. Ghi' ghâghâ mon ghi' anyar, tapè coba sala ojekan-ojekan Gojek ro. Sepeda-sepeda sè lèbât towa. Aro biyasa la ta' patè èjâ polè la. Ghulâ pas ngabâssaghi sala èangghuy malolo ngojek sabbhân, sampè' ngembil sadel terkadang. Mon sè nyomo oli nyapcap neng pèngghirra jhâlân, sè ta' dhuli beccè' arapa? Karena merasa bahwa dirinya sudah lama memakai. Lah, bâ'na ta' osa, iyâ, Cong. Selalu perhatikan istrimu. Engko', no. Sampè' satèya, 33 taon, engko' ta' sombong, na'. Tapè engko' ta' pernah memerintahkan tana' ka ma'nya ini. Ya. Èbèrri' resep engko'. Sampè' mangkèn. Kalau istri saya mau menanak, lah, empon, pon, Lè', ta' osa, Lè'. Kenapa? Urusan makan tanggung jawab laki-laki. Aku malu kalau sampai begitu. Bâdâ remma, Baka, apa yang kau suka, aku bungkuskan hari ini. Ghulâ terros. Kalau saya punya ada di rumah, saya pasti bilang, "Naik ke mobil, Dik." "Ke mana?" "Ayo ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Gentle jadi laki-laki. 33 taon ghulâ akabin, ta' pernah patana' ma'nya ini. Sampè' mangkèn, taghâr andi' ana' empa', kompoy pa'-empa', ta' atana' ma'nya. Ma' bisa Kè Malik, berkat bân arè ghulâ bânnya' jhât konjhângan malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè penting, Jong. Ya, bân usaha, na'. Usaha. Dhâddhi paghâghâ, panyaman. Lah, nè'-binè' rè buru tennang, anteng, jhân raddhin ketika pikirannya damai. Maaf, Pak, Bu. Ghulâ nèka pon andi' kompoy pa'-empa'. Ana' ghulâ pa'-empa' akabin kabbhi, kawan. Tapi coba sampèyan lihat di TikTok, di YouTube Ki Malik Sanusi. Sè kabhâreng ghulâ kemarin, ghulâ nèka pon pèttong arè. Kemarin saya di Pontianak selama 4 hari. Ghulâ pidato di Kubu Raya, di Mempawah, di Singkawang, di Sanggau. Molè pidato Gresik. Dâri Gresik Surabaya, abâli polè ka Madhurâ. Tello arè ghulâ Madhurâ, Pak. Ma' nyaè selalu WA, "Kak, posisi di mana?" Selalu saya jawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Jadi ada semacam kesan selalu menyapa rè kodhu bâdâ, Jong, mola akabin, Jong. Ètinggal bân ghulâ. Kalau saya ke pesawat, biasanya istri saya selalu menggoda ghulâ. Dan itu banyak terkadang yang itu masuk di TikTok. Dhâddhi ma' nyaè makè andi' kompoy pa'-empa', coba abâssaghi di TikTok itu. Pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2. Arapa? Ma' èparèngè nyaman, ma' pas pagghun ngodâ, karena saya tidak pernah memberatkan. Carana bhânta apa mapan. Dhâddhi ka sè binè' rè ngolok sapa, ya? Jujur ya, satèya bân. Ngolok sayang, adik, dinda, atau apa coba? Adik ya, baguslah. Pokoknya apa-apa yang kira-kira membahagiakan kepada istrimu. Mon Kanjeng Nabi, karajina selalu memanggil, "Ya Humaira, wahai yang merah pipi." Kanjeng Nabi selalu menyanjung istrinya. Kenapa? Rèng binè' senang dipuja, disanjung. Mangkana bâ-mbâ è nyaè sè la seppo rèya tetep dengan kata-kata yang indah. Mon nyaè topan ngoca' sambel neng è dâpor, mesthèna bâ lakè' jiyâ ngoca', "Sayang," ka nyaè. "Coba, sayang," mon ta' alonca' bân cè'-kocè' ka nyaè jiyâ ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" La nalpè' la, sambel ka jiyâ ka dâi jiyâ. Loh. Paghâghâ la pokon. Kata-katanya itu bagus. Jangan menyakitkan. Lamon bâdâ orèng binè' ghighir malolo nga' rowa, biyasa, na'. Perempuan itu memang biasa suka membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah, biasa. Iyâ, satèya ghi' enjâ', bân. 4 taon, 2 taon, segghut la. Bân èko, ya, mabârâ', Ka'. 5 taon akabin, Ka'. La ko' adâ' bângon, Ka'. Ko' ngabâssaghi, wallahi, bânnè keramik garnit, Ka'. Jembhârâ, ya, andi' lakè nga' rowa. Bârâ'na bengkor, ya, Ka'. 9 taon akabin. Pajero la, Ka'. La kowat mellè Fortuner. Pas mandellik sè binè'. Ko' bân bâ'na 22 taon, Ka'. Ollè apa? Ah, bângon ta' bângon, bân. Mobil ta' mobil. Budhu cè' bânnya'an bân-bân arè. Entar ka budhu, bân. Bâdâ apa, Lè', ma' ghighir malolo, Lè'? Mon bâdâ nè'-binè' ghighir malolo nga' rèya, enggak usah dilawan, Jong. Bagaimanapun istrimu itu amanah, titipan Allah. Ghulâ ta' pernah labân ka ma' nyaè. Ngoso' malah saya bangga. Saya peluk kalau istri saya marah. Dengan bacaan-bacaan sholawat. "Ya Habibi." Mun mesti gue. Tapi mun binè ngoso' baca sholawat. "Ya Muhammad." Tatap istrinya. Panteng, Pak. Arapa? Mè' ngala' pèrèng, bâ, èkotopaghi ka mowana sè lakè'. Jadi, "Ya arusal khafiqaini." Katakan pada istrinya, "Dek, kok marah-marah terus sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek, jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Celleng tang mowa, Lè', wallah bânnè kèng kana ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep kok. Ngangko' jhuko' dâri bârâ' ka tèmor, dâri tasè', Lè'. Wallahi celleng ka ghi'-bughi' kok, Lè'. Semua ini aku lakukan demi kamu. Tapi andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah berlantai satu, Dek. Lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu, Dek. Udahlah percaya, aku buatkan kolam renang di depan rumah, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai. Setiap sudut kolam, aku buatkan garasi mobil, Dek. Samping kanan, aku buatkan garasi Fortuner. Samping kiri, Pajero. Di depan rumah selalu ada Alphard dan Vellfire untuk siap mengantar ke mana kamu pergi. Senyum si bini. Bilâ jika? Ru-ghâruwân sè lakè', "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Can si bini sè pasèng bâdâ ghuru rè ghârâjhi engko' bibir bân ka. La ngoso' polè. Mon ngoso' polè, ghellu' polè. Ya Mu'ay, ya Daya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Kalau perempuan dibacakan selawat, akan menurun. Akan menurun drastis emosinya. Pasti akebbi' maca selawat kè si bini. Sallallahu. Matepes. Ngoso' ka bâ'na kok ghi', Ka'. Lah, bacakan selawat, Ibu. Ghulâ maca selawat mangkèn nèka karena mangkèn bulân Sya'ban. Kata Nabi, "Wa Sya'bana syahri." Bulan Sya'ban itu adalah bulan-bulanku. Diperintahkannya umat Muhammad berselawat kepada nabinya, jatuh di bulan Sya'ban. Pabânnya' maca selawat. Ibu, mon bâdâ dhâghângan ta' patè lancar, selawat baca. Cara maca selawat, sè dâ'-kendâ' bhâi, selawat Jibril. Tegghu' dhâghângnga, bacakan doa nga' nèka. Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk dhâghângnga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tiga kali, dhâk-dhâk polè, ghârus, ghârus, ghârus. Pola andi' ana' binè' ta' dhuli paju lakè. Abhâkalan burung, para' akabinna burung malolo. Olok ana' binè'en, dhâk-dhâk montengnga, bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sadhâjâ, kor ta' osa ngoca', ghârus, ghârus, ghârus. Ta' osa ngoca' ghârus, ta' osa. Bânnya' maca selawat. Lah, selebbihnya, Cong, iyâ bâ'na ter ghâmpang rejhekkè, karena bâ'na andi' binè. Dâ' remma mon terro ghâmpang rejhekkè, iyâ alako, Cong. È dimma bâdâ rèng ju'-toju' ghâgghârri bakso? Mon sè binè' jiyâ, sapa nyamana? Fakhriya jiyâ mènta bakso, bâ'na jhâ' ngala' wudhu. "Mas, ko' ma' terro bakso, Mas?" "Ènta' kèdâ', Lè', ngala' wudhu." Pas adu'a, "Ya Allah, bakso, ya Allah." Dâ' bilâ sè dâteng jiyâ? Langsung ngala' pèssè, mellèyaghi, Pak, ollè pentol jiyâ, Pak. Bân bel-sambel bâdâ jiyâ, Pak. Dhâddhi mon lebbâr kè'-lakè' rèya beddhâ', jhâ' adu'a. Ada sunnatullah yang harus dimainkan. Nyarè jhârum, nyarè bennang, jhâi'. Jhâ' adu'a. "Ya Allah, beddhâ, ya Allah." Kalagghuna tèngghu polè, "Ya Allah, jhân lèbâr, ya Allah." Berarti ngolpa'a bân jhâ-majhâ jârèya karowa. Kerja. Alako napa, Kè Malik? Apa? Sultan Madura, cèhèr, alako bhâko soghi rèya. Satèya bâdâ Dubai. Nelpon ghulâ ghellâ', pon nyaè helikopter. Bâdâ dimma, Ji? Bâdâ Dubai ghulâ, Kè. Siya, ma' lèn-jhâlânan molè, ko'. Yâ, ko', bâdâ dinna' kèya, ko'. Ka' makan, Kè. Sèttèng Dubai, rè, ko'. Padahal ghulâ neng anu, neng ju' korong ghulâ ngopi neng kaso ghulâ. Alhamdulillah. Dhâddhi usaha, Cong. Alako napa ghulâ, Kè Malik? Iyâ, bânnya' kalakowan. Jhâ' atanya ka engko'. Engko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Tapè cecca' sè bâdâ neng è per-amper rèya, cecca' yang cuma ada di teras, odi' rèya. Padahal alamma neng è teras, jhâ' ta' sampè' ka dâpor, isi. Jhâ' odi' rè lèng-lèngan, jhâ'. Padahal cecca' ro, wallahi, ta' ollè du'uman PKH, jhâ'. Cecca' ta' ollè du'uman BLT, ta' ollè du'uman bherrâs. Nyang-kennyang rèya po-lempo. Ma' ghulâ bân biyân sè odi' neng naghârâ Indonesia sè lèbâr. Madhurâ rè lèbâr, na'. Arèya 10. Nyowates, ghi. Madhurâ rè lèbâr, nyebrang sakonè' dinna' rèya. Dâri Suramadu, Surabaya, bântara ka tèmor. Jiyâ ada lima kabupaten. Sidoarjo, Pasuruan, Probolinggo, Situbondo sampè' Banyuwangi. Nyebrang ka kiri, Bali. Ndak usah paspor itu. Itu negara kita. Dâ' bârâ' jiyâ sampè' ka Mojokerto, ka Jogja, sampè' ka Jakarta, itu negara kita. Dhâddhi mon ngoca' pas abâ' ka bârâ' ka tèmor ngoca' ta' mon lako, bânnè naghârâna sè sempit. Otekka sè sempet bân Pangèran. Iyâ, naghârâ lèbâr nga' rèya, pangoca' ka dâ' emma'a ko' iyâ. Alako apa ko' iyâ? Madhurâ rè ghi-soghi, Jok. Engko' èonjhâng ka Pontianak, arè bos-bos è dissa' rè Madhurâ. Ghulâ pidato dia, namanya Pondok Pesantren Jannatul Firdaus. Ini Mustafa Kamal dari Madhurâ Pamekasan. Ko' apidato neng Sanggau, batas Indonesia Malaysia. Haji Holil, saya tanya, "Dari mana?" "Tobiru," ghulâ, ghi. Oh, berarti dari Nyowates, Pak. Coba 15 hari yang lalu sampean lihat di YouTube saya. Ghulâ ceramah di Madinatul Munawwarah. Ghulâ èonjhâng ITMI, Ikatan Tausiah Mukimin Indonesia di Madinah. Ghulâ pidato di kebun Salman Al-Farisi, 2.000 orang lebih hadir. Ketika saya tanya, "Dâri ka'emma empiyan, Ji?" "Ghulâ Nyowates, Kè." Bâdâ sè dâri Kampak, jhâ'. Neng ghunong rowa. Dhâddhi bos, lah. Neng è Mekkah, Madhurâ rè cerdas, yâ. Ko' ta' pernah nyambi mobil sè hebat sè neng è Mekkah rèya. Rèng Madhurâ sè nyetir. Hummer, JMC. Ghâ'-ghâ' Madhurâ rèya. Apidato neng Mekkah. Ghulâ pidato polè. Napa nyamana? Apo? Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh se-Arab Saudi, ditaruh di hotel mewah. 40.000 orang hadir, dua dari kerajaan Arab Saudi. Ètanya'aghi polè Zamroni, orèng Sampang kèya ternyata. "Dari mana sampeyan, Mas?" "Ganteng orèng." "Saya Sampang, Pak, iyâ, Madura, iyâ." "Oh, berarti Madas." Madas, Pak. Madura asli. Salam sèttong dârâ dari Sampang berarti. Mbah, sè engko' Madura kèya, Cong. Sanèka. Di Jeddah, saya dihadang oleh Ikama, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Ramme, Pak. Dari Riyadh hadir, dari Taif hadir, dari Madinah hadir. Madura ghâ'-ghâ'. Nyarè lako, Cong. Kamandhâ'emman. Madhurâ rèya kadhung neggu' bisi towa, dhâddhi bos, Pak. Ta' osa bisi towa, ro-poro bhâi rowa. Aro bisa dhâddhi soghina. Mangkana Amerika rè tako' ka rèng Madhurâ, Amerika rè. Arapa ma' tako'? Karna makè motor tank bân pesawat, ta' maso' helikopter, mon maso' ka dinna', ka Madhurâ, èra'-kerra' aro dhâddhi bisi towa kabbhi bhâi, juwâl kabbhi dâ' sakalè. Tompes bân motor tank tai-rantai. Mèla para rabu sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kerja, na', ya. Kerja, usaha, dan saya doakan kerjamu itu barokah. Mon terro barokah dâ' remma, bawa istrinya sujud ka Pangèran. Mola tepa'an subuh. Assalatu wassalamu alaik. Ya Imamal Mujahidin. Belleng aro, jâgâi sè binè', kan. Ayo, Dek, subuh, Dek. Sholat, yuk. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, dhunnya bân tang binè, Lè'. Kelak di akhirat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Ayo, Dek, bangun. Akalèya', Fahri, aku capek, Mas. Demi Allah, dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. La lo'-lo', Fahri, ya. Can sè lakè' jâgâ, Lè'. Mon bâ'na ta' jâgâ gara-gara engko' apolong bân bâ'na, berarti aku menjadi penyebab kamu nggak sholat. Aku dosa, Dek. Ayo, sayang, bangun, yuk. Dek, iyâ. Pèkol pakè jeddhing. Orèng sè binè' ghi' dhukuton dhulè pèkol, iyâ car-kacaran sè binè'. Orèng binè' èpèkol, iyâ nga' keddhel, wah, dek kettè'a. Dâpa' ka adâ'na jeddhing, ngoca' Fahriyah ka si Ipul, "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku, Meneteslah air mata Fahriyah dan berkata, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu', pas sèpol, bân Fahriyah è jeddhing. "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dek?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas sè ghellu', sèpol. "Ayo, Mas, peluk aku malam ini karena Allah." Eret-eret ghellem jeddhing, merrè polè sèpol. Can sè binè', "Apa ca'na bhâjângnga, Ka'?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut." Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè, ghâghâ' patakbir asholat. Allahu Akbar. Sih, ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pènga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman. Can mattowana, "Ya Allah, ma' kerèdhing canthèngnga lakèna bâ'na." Fol, bâ'na dhâggi' bhâkal lo'-lo'. Mangkana rèng lakè' rè kemma odi' abâsna ghâghâ' di mata perempuan. Sè ghu'-soghâ' rèng lakè' rè sè ghâ'-ghâghâ' jiyâ nongngep ka rèng binè'. Jiyâ makè neng-enneng malolo rèng binè' jiyâ lebbi sehat èsto. Bân, mangkana bân saya persiapkan jamu untuk kamu. Dâ' iyâ, Jang. Ollè samènggu 10 arè lo'-lo' bân dhâggi'. Bâ'na nyarè Ghedhâng mosèng. Tao ghedhâng mosèng? Ghedhâng mosèng rè sè rajâ, wa, bârnana bungo, mèra. Aro bisa aghâbây jhâmo, ro, Jang. Apa can mon rèng dinna'? Ghedhâng apa can rèng dinna'? Ghedhâng mosèng, jhât, yâ. Sè massa', Jang. Aro dhuri neng tengnga, wa. Dhuri tengnga, srat, salamentang du'at. Dhuri tengnga, berri' maddhu asli. Totop, bet-bet bân dâun ghedhângnga, towapa. Si, ma' ngèdingngaghi kabbhi sè dhâ-bâdâ. Arèya mon èberri' jhâmo buru siap rèya. Arè herbal rèya. Ghedhâng sè laèn ta' bisa, yâ. Ta' bisa ghâbây jhâmo. Ghedhâng mosèng rè bisa. Sekali lagi, ghedhâng mellè bân modâ jiyâ sè ghâjhâng jiyâ. Cè' modâ. Sèttong, na'. Dhuri tengnga, berri' maddhu asli, bet-bet bân ghedhâng, towap, na'. Tao towap, yâ? Misalnya neng kendil, sabâ' ka dâlem, totop, bah. 5 mennit, massa', ro. Kala', pas. Ghedhâng, ro, kolè'en buwâng, kakan ghedhâng sè bâdâ maddhuna jiyâ. Saarè sèttong. Sèttong bâ'na, sèttong sè binè'. Kotèka'na 5 arè, Jang. Ta' bisa mon neng sakalèyan. Lagghuna dhuri polè, berri' maddhu polè, bet-bet polè, towap polè. 5 arè bâ'na ngakan bân sè binè', coba mulai Anda ngumpul malam itu. Bedakan, buktikan bedanya. Pria punya selera. Tè santrè engko', Jong, sè ta' patè semangat. Bâdâ malihan nèka raddhin santrè ghulâ. Èkabin bân nyamana Sodik dâri Banyuwangi. Èbâghi. Ollè ta' dâpa' sataon, 8 bulân, Maliha nèka nangès ka bhuko. "Bâdâ apa, Maliha?" Nangès, mator ka ma' nyèn, "Bâdâ apa, jâ', Ma'?" "Sodik ta' lalakè', Can," èkowa. "Bâ maksod, bâ ma' akabin ta' lalakè'?" Ètanya'aghi, "Coba jujur ka engko' bân. Èkapolong jâ' bân Sodik bân?" Malam pertama èkapolong. Marè ka'dinto sabulân èkapolong. Sampè' samangkèn ma' ta' apolong polè. Apa lakona Sodik? Abirit, iyâ, ka masjid toron, kèng ka masjid. Abdhina nga' sè dâ' regghâna. Kalau misalnya Sodik memang tidak ingin saya, Kiai, saya berani dicerai, Kiai. Bhunten kadâ'. Ngolok keamanan pesantren, entarèn Sodik. Mon ta' endâ', pèkol, wah, ghâdhâna jâ, karo budi. Entar ka bengko. Ghighir, Bang. Bâdâ apa, Dik? Jâ' tang santrè rèya èstona bânnya' sè alamar, ta' èbâghi, karna ghi' dhâddhi ghuruna. Ma' sala bâ'na èlamar èbâghi, pas enga' rèya carètana dâ' remma. Abdhina, bâ ma' ngoca' ta' èkapolong sakalè. Ghighir, Bang, ghulâ. Tapè, Cong, bân ko' èberri' ghedhâng mosèng rèya. Selama bârâmpa arè, dhuriyaghi ghedhâng mosèng, èberri' maddhu towap. Dâ' iyâ. Ngabi' ghântello'an saarè Sodik, ngabi' sapèrèng nem-nem berarti. Ollè 6 arè neng è bengko Sodik molè ta' la-bâlâ. Dâ' ma' Sodik? Palèman, Kèyaè. Boh, ma' ta' mit-pamit. Ollè 15 arè Maliha dâteng. Pas ghellâ'ân Maliha nèka. Apa? Ma' ghellâ'ân Maliha. Tolos apèsa bân Sodik. Èko bânglo. Tolos apèsa. Pas ngoca' sè Maliha, "Èparèngè ponapa Sodik, Kèyaè?" "Arapa?" "Enga' bârâkah mangkèn Sodik, Kèyaè." "Arapa?" "Merrè malolo bân arè, Kèyaè. Ngettè'-ngettè' merrè polè." Oh, ghedhâng mosèng beraksi jâ la. Nah, dhâddhi kènga'è, Cong, mè' ta' sala. Bâ'na mon mè' sala ta' tao, nga' ghun jâ dhâggi', èberri' nomer telepon ko', bân. Bân nelpon ka engko'. Dâ' remma pon ghedhâng mosèng ka'dissa' kè carana. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dhâddhi carana dâ' iyâ. Bân mon terro ghâmpang rajhekkè barokah, mola subuh ngimami, Cong. Ghâghâ' mon andi' lakè bisa ngimami sholat, senneng ta' senneng? Ketika subuh, langsung atakbir, "Allahu Akbar." Kobâs. Bismillahirrahmanirrahim. Makè mattowana jâgâ, jâgâ. Wa mantona ngimami la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sè sossa mon andi' manto ta' patè tao ngimami. Sella sholat pas nèkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Mon ta' nèkang nga' rè. Bâdâ sè rapet nga' rè, pèh tampè nga' rè. Pas neng dè. Mon jhâ' angin, abâs. Kèra sè nongngep mon jhâ' angin. Cong. Praktek sholat. Asholat rèya, arè Mi'raj bân Sya'ban rèya. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Allah, mon ètarè' ka budi, jempol nèka ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana sholat, ta' ruwet. Ini fikih laki-laki. Kalau perempuan beda. Bânnè nga' rèya, angka' tanang ka attas mon binè'. Ka attas nga' nèka. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor apa jiyâ. Mè' capo' angin puting beliung. Pangol pa kalowar, tegghu', tegghu'. Dâ' iyâ. Dâ' iyâ carana. Lah, dhâddhi asholat ta' osa dhâgghâr nga' rèya nèkang. Arapa? Ma' dhâgghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaro ka bân Pangèran. Sholat takbir. Allah. Ruwet Islam, mon nga' rè. Tapè bâdâ sè dhâng-kadhâng santai dâllu. Sala kèya terlalu santai. Ko' ngabâssaghi bâdâ. Allahu Akbar. Arèya polè. Ta' ngangka' tanang sakalè. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat masih rajâ otang orèng rè masih. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâ'ân Dhâr dhuli andi' ana', Cong. Mon terro andi' ana' yang soleh soleha, al-qaim bi huquqillah, istiqomah ibadah, terro andi' ana' yang hafidil Qur'an, terro andi' ana' sè apal Qur'an, terro andi' ana' sè istiqomah ibadah. Kalau kepingin itu, empèyan kè'-lakè'. Bân mon apolong bân sè binè', pabânnya' maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah baca. Apal? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad. Dâ' budi rowa, aro baca. Mon terro sè cerdas ana'. Tapè baca'anna 4444. Sè binè' lajeng-manjeng jâ' abin la mèngkèr. Ma' cè' abit, Ka'. Maca sholawat, Lè'. Nariyah. Baca bârâmpa, 4444? Ollè bârâmpa maca? 30 ghi, Lè'. Can sè binè', lanjut baca, Ka'. Ko' tèdung maso' angin, ko' tèdung tèyan bâ'na. La ngoso' sè binè'. Iyâ, mon ta' bisa jârèya, Cong. Bâdâ sè kèndhâ'ân polè. Coba noro' bhunten engko'. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Jârèya baca, kèndhâ' kan? Malè ta' èomongi sètan. Bo-ibu nèka, mana polong jâ baca. Ta' onèng ghulâ, malè. Ghulâ ta' pernah mondhuk, ghulâ ta' pernah maso' madrasah. Ya, mon cè' ta' tao, sampèyan cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Cokop itu. Ta' onèng. Bismillah ghi' ta' tao. Ya, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus bâ sè binè' ghi. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè', bisa dhâddhi sopir bis jurusan Sampang, Bangkalan, Sorbhâjâ, Banyuwangi, jâ terros. Mon duwâna bis nga' jâ. Tapè bâdâ sè ta' osa duwâ, Cong. Arè pastè cerdas, teori medis. Lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ terrona. Ini teori medis. Mon sè lakè' jâ terro, sè binè' padâ anapsona, anaknya ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, Bhâjheng lakona. Dhâddhi sè das-cerdas ollèna padâ akarep, ro, pa' embu'en, ro. Dhâddhi sè dheng-ghendheng, ro, ta' patè akarep, kèng sè apaksa'aghi. Dhâddhi mon sè cerdas ollèna padâ semangat, ro. Mon sè ghendheng ta' patè. Mangkana lemmot pèkkèrra, Pa'. Sè laèn la aghellâ', ta' noro' aghellâ'. Sè laèn la marè aghellâ', buru aghellâ'. Anu, sinyal ro ghâ' pegghâ'ân. Aro berarti ta' patè semangat. Mangkana sè binè' èpanggil siapa? Fakhriyah. Mon terro andi' ana' cerdas bân Fakhriyah, bân adhândhân, bân. Pancèng saudara Sipul dâ' remma sè anapsowa ka bâ'na. Mon parlo, na', bân arè bân adhândhân nga' rèya rè. Bu, Èbhu, paraddhin bân bibirmu adalah keindahanmu. Marè kabâlâ engko'. Banyak laki-laki yang tergoda dengan bibir perempuan. Saat perempuannya bertanya, "Mas, kenapa dulu kau persunting aku, Mas? Kenapa dulu kau kawini aku?" 80% jawabannya, "Bibirmu, Dek, yang telah meruntuhkan jiwaku saat itu." Mangkana bibir itu dimainkan, yu. Mon bâdâ lakèna sampèyan, pamèra bibir sampèyan ghânèka, lipstik pakè. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sampèyan. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir koca' buah naga, kan lè kombi'â bân sè lakè'. Cè' neng dâpor mola. Dâ' malè, dâpor, Ka'. Èentarè bân sè lakè'. "Ya Allah, mènga Abu Tomang bibir lè'." Sapa sè nyèyom Abu Tomang? Mangkana Fakhriyah, karakter Saiful lè pahami, Fakhriyah. Laki-laki tidak sama karakternya. Kè'-lakè' rèya, keinginan dan kesukaannya ndak sama. Bâdâ orèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra binè. Sejak kabin sampè' andi' ana' duwâ', lè'èr sè ècèyom malolo. Sampè' ngep-nongngep sè binè' ro ka gu-bângku. Dhâddhi mon binè' andi' lakè' nga' rèya, berarti sampèyan andi' binè pemburu leher. Iyâ, lè'èrra yap-siyap parfumin, yu. Tapè bâdâ kè'-lakè' sè ta' endâ' ka lè'èr sakalè. Sejak akabin sampè' andi' ana' duwâ', wallahi ta' nyèyom lè'èr sakalè. Kesukaannya beda. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhender, dhi. Dhâddhi senneng soro pentang malolo kalèncapna, ècèyom kalèncapna. Iyâ, berarti karakternya senneng ka ketiak. Jhâ' berri' parfum, yu, jhâ' berri' tabâs malolo bhender. Ana, Fakhriyah, paghâghâ' bân. Ciom lè'èrra aromanya apel, dhi. Berri' parfum. Pentang kalèncapna aromanya strawberry. Nong Mekka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu', aromanya durian. Nong ngebbâ bân tabu', bunus rumah boko' gerrèng ta' teppa'. Èkaloppaè ta' èparfumin. Arapa ma' dâ' iyâ? Nè'-binè' rè kabânnya'an aparfuman mon entar ka parlona tatangghâ nga' satèya rèya. Baju yang terbaik dipakai, parfum yang kui. Akhirnya sè tao ka tin-raddhinna tatangghâna. Tapi kebanyakan ketika pulang di hadapan suami, jarang-jarang si perempuan parfuman è adâ'na lakè. Mon kalowar baju yang terbaik, maso' ka bungko, tèdung bân lakè, daster sè labuk-dabuk rowa sè èangghuy. Mon entar kalowar, kotang sè ghârrâ èangghuy. Molaè ka bungkona, kotang sè jhât la èkomètè'è rowa èangghuy. La pegghâ' tello kalè ghi' bhung-sambhung. Sampè' sè lakè ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna kotang rè, Lè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Arè kabânnya'an nga' arè nè'-binè'. Mon entar kalowar, parfuman. Sè la tèdung bân sè lakè, rèmason sè èkorapaghi ka bâdâna. Sè la ghellu' bân sè lakè, "Ya Allah, Lè', panas, panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jâ, Ka'." Yu, mara dhâddhi nè'-binè' rè paro, Om. Perempuan itu karroyahin, bagaikan bunga-bunga. Perempuan itu cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itu perempuan. Woman is beautiful. Kecantikan milik perempuan. Yu, rèk-kerrèk pakai minyak zaitun. Rèk-kerrèk pakai hand body lotion. Dâ' iyâ ra, nyak gas itu ta' èpor-dâpor. Orèng sè la sèpa' nèng kompor ghi' panompa'. Sè la ghellu', sè la, "Ya Allah, ma' enga' èsatompaè pom bensin kolè satèya." Arè sè kadhâng andi' ana' pas mengngè. Karena bânnya' gas malolo. Iyâ, Jang. Jang, bhender ghâmpang rejhekkè. Ya. Ter sehat, ter dhuli andi' ana' katoronan sè soleh-soleha. Salatullah salam. Ayo. Ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. ala habibil. Sareng, sareng, ya. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habib. Bisa enjâ' drum band nebbhu rèya? Sin Habibi. Bisa? Ta' bisa, ya? Bâdâ hadran enjâ'? Ada elektron enggak? Ada? Enggak ada? Ya, mon tadâ' dinah la. Mon cè' sakèng drum band bisa ghâ, ya, solo adâ. Ta' bisa mon selawat. Mon ta' bisa, mon rowa. Kuda yang mana? Dia bisa. Kuda yang mana? Iyalah, sè parèngna barokah, Jang, ya. Terakhir, ter ghi' lanjhâng omor. Mompong omor ghi' bâdâ, jangan tokaran terus, saling asah, saling asuh, saling asih. Pong ghi' odi'. Kenapa? Kematian akan memisahkan kita. Kènga'è bu-ibu rèya. Pak-bapak kènga'è. Sè ta' open ka binèna, dhuliyân openin. Kenapa? Kematian akan memisahkan kita. Tanpa ada persetujuan bân teken, ya, mesti matè bâ'-abâ'ân. Ghi napa bhunten? Mangkana sampèyan ghellu' sè lakè', "Ka', engko' mon matè kaadâ', Ka', apa yang akan kau lakukan nanti?" Mon sè lakè' cinta, dia pasti akan menjawab, "Dek, jangan kau pertanyakan itu lagi, Dek. Demi Allah, aku tak sanggup menjawabnya. Biarlah waktu yang menentukan kita, Dek." Pas nongngep sè binè' ka sè lakè', "Ka', bila ku mati," nongngep kèya sè lakè', "Ku juga mati." Hehe, dimma bâdâ nga' jiyâ, jiyâ. Molaè mangkèn ghulâ ta' nemmo, jâ', sè binè' matè pas nyono' bân sè lakè'. Jawaban yang pasti itu, "Bila ku mati," can sè binè'. Apa can sè lakè'? "Ku cari ganti." Odi' polè sè binè', "Jâ', odi' ko' bân matè kaadâ' mon nga' jârèya." La tokara polè, dhi. Atokar malolo. Mangkana dâ' remma carana. Perbanyak zikir, perbanyak baca sholawat, silahkan Anda bekerja yang giat, tapi jangan lupakan akhiratnya. Karena doa Anda, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban." Di dunia mudah-mudahan atina, artinya datangkan, ekonominya bagus, anaknya bagus, pekerjaannya bagus, tidak hanya di dunia, wa fil akhirati hasanah, di akhirat juga mendapatkan tempat yang baik. Wa qina adzabannar, diselamatkan dari siksa api neraka. Ngèrèng adu'a, Ibu semuanya, mudah-mudahan barokah. Sè sakè' moghâ-moghâ bâbârâs. Ekonominya mudah-mudahan semakin meningkat ke belakang. Lanjhâng omor, ghi. Doanya, noro' potè ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ini kalau saya terjemah. Mane lagu akingan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ghânèka ghulâ laguwaghi bân malem. Nanti malam ini saya juga di sini. Dimma dhâggi' malem, kok? 10 kanto kèya ghulâ dhâggi' malem. Di masjid mana? Besok ghulâ 10 polè. Lagghu' malem Tanah Merah, go home. Langsung ghulâ palèman. Langsung ke Bali. Para hadir, para rabu, ghânèka sè bâca bân ghulâ sholawatan, sholawatan, sholawatan. Moghâ-moghâ èparèngana baro. Ngèrèng sholawat sakalèyan. Shalli wa sallimna liman ala Ahmada. Shalli wa sallimna liman ala. Semuanya. Wal ali wal ashabi man qad wahhada. Wal ali wal ashabi man qad wahhada. Sareng. Shalli wa sallimna Salliman ala Ahmada. Salli wa è dimma dhâggi', Jang? Man ala, semuanya. Wal ali wal. Dhâggi' pangajiân è dimma? È dimma? Masjid. Habibang. Dhâggi' è dimma? Masjid dimma? 10 dimma? Sila. Ghulâ mangkèn dhung-tèdhung neng è hotel. Dhâng-kadhâng mon la ta' nemmo hotel, tèdhung neng pinggir tasè'. Bâri' neng pom bensin Ketapang. Bânnya' orèng ngennalè ghulâ. Kè Malik èngghi, dâ' iyâ. Bânnè, Ripin ghulâ, kamu. Orèng cè' la Kè Malik, ghi' tanya'aghi polè, bânnè, Ripin ghulâ, dâ'. Palang orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ parèngna tekka hajat sadhâjâ èngghi. Ngèrèng adu'a tekka hajat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin. Sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan dirinya, selamatkan keluarganya, ya Allah, dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Bencana wabah penyakit, bencana angin puting beliung, bencana gempa tektonik, bencana kebakaran, karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan, ya Allah. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minadz dzulumati ilan nur. Ya Allah, betapa yang hadir hari ini tidak sedikit mereka yang punya kesusahan. Bâdâ sè sompek karena hutang piutang, sompek karena ekonomi melemah, sompek karena abâ' keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekka Madinah, abdhi dhâlem, ya Rabb. Setiap ada orang haji, setiap ada orang umroh, kami selalu menangis, ya Allah, kami akan mendapatkan panggilan-Mu, ya Allah. Hari ini kami memohon, ya Rabb, sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr, sè terro dâpa' Mekka Madinah kabul hajat, sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Yassir lana, ya Allah, umurad dunya wal akhirah. Yassir lana, ya Allah, ziyaratal haramain, ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma allif bainal arusain kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif baina quluba Saiful wa quluba Fakhriyah, kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainal arusain kama allafta bainan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra. Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balligh Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah.